Nos quitamos el saco porque nos vamos al barro. La nueva Ford Ranger 4x4 es un producto que presenta algunas novedades importantes y que revitaliza la oferta de la marca. Por eso, como decimos siempre, ciudad, ruta y barro para conocer a fondo las prestaciones y las sensaciones de este nuevo producto. El segmento de las pick-up medianas representó en Argentina y en el año 2008 el 7,6% de la venta total, en tanto que en lo que va del año el porcentaje de incidencia llegó al 6,9%. Estos números sirven como prólogo para marcar la incidencia que tiene el segmento de las pick-ups dentro de las ventas totales de nuestro mercado. Motivo más que suficiente para que la pick-up Ford Ranger presentara una nueva versión 2009 y se pusiera a tono para esperar una competencia que este año será muy fuerte. Merced a los oficios de Gabriel Ferrari del Departamento de Relaciones Públicas de Ford, contamos con un modelo Ranger Top, un vehículo que se ubica en el orden de los 131.000 pesos y al cual dimos un trato y destrato a lo largo de una semana. Para ser claros y de entrada, esta Ranger es una evolución del modelo conocido que toma la arquitectura y la mayoría de las soluciones en el modelo que hasta ahora habitaba los salones de la marca y ofrece un plus en el equipamiento y en ciertas mejoras que hacen a la dinámica de marcha y sobre todo al aspecto exterior. Dicho esto, ¿por qué? Porque las mediciones y los rendimientos que obtuvimos con la Ranger son casi calcados respecto al modelo anterior. Y en esto está también por ahí uno de los argumentos que tiene este vehículo. Se basa en la solidez y en la probada resistencia de una pick-up que hace muchos años transita la lista de precios locales. Básicamente, y a modo de tipeo, te vamos a contar las principales diferencias o mejoras que incorporó este modelo. Incluso un nuevo conjunto frontal mucho más agresivo y que cambia el look de la camioneta, y básicamente por el replanteo general que hubo a nivel de faros, parrilla, paragolpes, capot y deflectores. En sí, los nuevos guardabarros delanteros incorporan como parte integral los fenders o sobre guardabarros que mantienen una estética mucho más acorde con un vehículo off-road. Pero también vamos a encontrar nuevas manijas exteriores, nuevas ópticas traseras, ganchos delanteros de remolque y un renovado esquema de suspensión con amortiguadores que ahora son externos al chasis. Como ya veremos, la dote de confort ha sido incrementada, pero para terminar lo que refiere al packaging exterior, desde el lateral hay un nuevo trabajo en lo que es el marco de las ventanillas, llantas de renovado diseño y unos estribos laterales que ahora son de aluminio anodizado que están mucho más integrados y son más efectivos. Al no haber mayores cambios en lo que hace a las definiciones técnicas, tampoco lo hay en cuanto al rendimiento específico. Esta Ranger sigue cargando 3/4 de tonelada y en el particular caso de la unidad que nos tocó testear, teníamos dos elementos que realmente valoramos. Uno opcional, como es el cobertor de caja, ideal para no rayar la misma y para cargar elementos o sustancias a veces nocivas para la pintura. Y una tapa de carga que en este particular se podía extraer muy fácilmente, ideal para precisamente hacer mucho más sencilla la tarea de cargar el vehículo.